Zijn we even los. De grootste stuk van de paddenstoel zit onder de grond. Dit is alleen een bloemetje eigenlijk. Hoe mooi is die? Is die Is lekker zacht. Dat is lekker, hè? Kijk, mooi. Maar is die giftig? Nee. Maar wat zit hier achter? Zo schattig. Het meeste stukje van een paddenstoel zit onder de grond. Dit is eigenlijk alleen de bloem. Is dit de bloem? Die kan je zo eten. Pak je hem? Mooi, hè? สิไปไสเนาะ เฮ้อ หมุนไปไสนี่ หนอนฝรั่งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง จักมันสิหมุนไปไส หนอนฝรั่ง เออ หนอนฝรั่ง ขนหลายๆ สีเขียว สีเหลือง ท้องสีเหลือง Maak die komkommer. บ่แม่น บ่แม่นบักแตงเด้อซิมอน Ja, dat gaat niet zo snel, Simon. Hij moet eerst nog eten. จักสิไปไสพุ้น ไปหาอยู่หากินละว่าพุ้นหมุน ผู้ใดบ่เคยเห็นหนอนฝรั่งมาเบิ่งเด้อ อยู่ประเทศนอก เบิ่งเปียงหมุน Die staat in de zon, hè? ก็เอาเบิ่ง หนอนมันสิไปไส ไปหากินนั่นไอ้ ไปหากินเห็ดเหรอวะพุ้นน่ะ พี่น้อง เอ้ย คือจักขะแยงแด้ Maar wat kan je kieuwen doen? Wat kan je kieuwen nou doen? ซิมอน Normaal lopen. ฮะ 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 ตะวันกำลังจะตกดิน เก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว เลิกงานมาก็มาเก็บเห็ดเลยค่ะ